Thansa bo borokni bisingo kwrwi tabuk. Abo chini takhukrokno saka, jara chini mothani phaikha. To thansa bono tongkha hinkhe, kintu aro chwng nukha je na leaders ni bisingo thansa tongo, na chini community ni bisingo thansa ni kono mari borok ri mankha chwng. Sir, Tipra 10 तारीख, 11 तारीख में ग्रेटर तिप्रालैंड मिल जाएगा, ये जो वादा इन्होंने किया, वादा तो ये फुलफिल नहीं हुआ, लेकिन अभी पब्लिक इनको ढूंढ रहा है। वो साहेब अभी त्रिपुरा में है या कहीं? Tipra Mothani kaisa Local Organizing Committee ni secretary tongmani, age Patton Sub Zonal Chairman, elected bo Patton BC Committee ni Chairman tongmani. Ang BJP ni je adorsho niti, boni unnoyon nungwino ang Tipra Motha yakarwi BJP o join rwkha. Swkango bo party khaimani? Swkango ang INPT o khaikha, erpore khe Tipra Motha khaikha. Dara, nini sinimung khai? Ani sinimung khai Bulananda Tripura. Tini bo thaio bo joining panda songsajak kha? O jaga wngkha Chichingsora, Rotor Ruajapara. Tabuk BJP phaimani bisingtwi khai norokni tamo tamo hamkrai phainai norok uansugwi tong? Chini hamkrai wngkha chwngbo naio gram unnoyon, jahate lama, twi, current, ar bibhinno somosya bekarrokni je chakri nokri hoite joto sujog subida wngthok hwnwi chwng obono asa khai naio ta. Sir, tini ni joining program details, please. Oro to already iya khaikha je 53 families ni around 150 phaikha voters, ebong aroni 99% no Tipra Motha. To ani duijon takhuk oro saka, Tipra Motha borok dirgo din tongmani samung khaikha. Koyekta je kok khwnai borok thangmani, ek to thansa, tai Greater Tipraland. 3 bosor wng thangkha Greater Tipraland abo imango no tonglai kho tabuk. Mukthango chwng aboni kuno chaitok laimani bo nukya, andolon bo nukya. Abono twi Delhi thangwi kaham khe achugwi kok saka, abo bo chwng nukya. Kwcharo saka interlocutor phai tongo Tipraland rinai de tamo jani hinwi. Kintu a borok bo phailiya. Hinkhe thansa bo bahai khe nuk sinai ba. Thansa bo borokni bisingo kwrwi tabuk. Abo chini takhukrokno saka, jara chini mothani phaikha. To thansa bono tongkha hinkhe, kintu aro chwng nukha je na leaders ni bisingo thansa tongo, na chini community ni bisingo thansa ni kono mari borok ri mankha chwng. Sir, Tipra Mothani movement no norok tabukni o jorao bwchaui flop chakha da hinnai, naki abo naki ek kothai faltu bongni movement? Not only flop, super flop. Je borok saka je 10 तारीख अप्रैल के बाद 11 तारीख को, मतलब 10 तारीख को रिजल्ट आएगी, 10 तारीख, 11 तारीख में ग्रेटर तिप्रालैंड मिल जाएगा, ये जो वादा इन्होंने किया, वादा तो ये फुलफिल नहीं हुआ, लेकिन अभी पब्लिक इनको ढूंढ रहा है। वो साहेब अभी त्रिपुरा में है या कहीं, पब्लिक को दिखाई नहीं दे रहा। To abono mane sopno to sopno no tong thangkha, imang, imang no chwng chini borokno chini sentiment tai emotion bai thwngwi borok hai kheno chwng ses khe. Sir, borom gwnang MLA Paul Dangsu to o jagani MLA. Bini bwkhago sir nini kok kwcharmung tamo tongnai? Public vote rikha, tamo khwnakha, chini jara dirgodin motha khlaikha. To Tripura rajyo BJP sara tai kuno party ni pokkhe o hasteni hamkrai khaimaya. O hasteni hamkrai a jorano sombhob, jodi Narendra Modi kwrwi hinkhe abo bo sombhob ya. Narendra Modi है तो सब मुमकिन है। Oro jodi current chwng nugwi tongo, current to tongo. Hoitoba kuno gorib nukhungo jodi current kari maya hinkhe abo chwng ek somoyo Sobhagyo Yojana, bibhinno yojana o chwng free rikha, gas theke current. Erpore tabuk jara gorib, 5 bosor haino hai mairung mangna charinai. Lama ang phaiphuru ang nukha, er age bo ang visit o phaijak se. O lama kuno jaga swnamjakha, kuno jaga tabuk tender wngkha. Next o omo samung obviously wngnai. Tarpore twini bebosta, Jal Jeevan Mission ang phaiphuru nukha bibhinno jaga o. Abo bo deep tube well, mini deep tube well kaijagwi tongo. To taile current, bijli, pani, ghar, shauchaloi jotono Narendra Modi rio hinkhe public no tei tamo hinwi sai bandi nai ba. Sudu ekta nangmani Greater Tipraland. To abo bo ang to jokhon saka, nwng je bahai khe Greater Tipraland rinai sadi hima se, Reboti nwng ano siniya ko, ang bahai khe twi ri phainai nailai hinwi sao. Hinkhe 3 bosor to nai tongkha ang bo. Tabuk to tei bisa ma swnglai sinai. Jail ni buhur rinai teibo. Tei 5 bosor pore election hinkhe to nono bui vote rikla. Tabuk o 2026 ni bising no ridi. Karon nwng to samani chwngno ADC o waisa khomota twi riphaidi. To 3 bosor laina naikha. Tei 5 bosor ni bisingo tei 2 bosor se kwrwikha. To bo public to